kan wid ur ssawḍen ara imahat ad d-ṭṭfen live, ama di internet, ama di tiliẓri. Belli timlilit gar terbaɛt n la JSK akked le FAR tekfa deg uḥric-nnes amezwaru s umɛadal ulac ɣer ulac, llɛeb ur ifaz ara. Donc, le résultat ur ifaz ara. D amɛadal qui n'arrange pas les deux équipes, akken s-d-yenna Zimbabwe. Tura uɣalen-d ɣer uḥric wis sin, atna d akkagi tura, d dqiqa tis 59, lweqt i d-enregistriɣ la vidéo-yakini. Anda tamezwarut, ad d-fkeɣ kan ismawen n wid i d-ikecmen deg uḥric amezwaru, d Merbaḥ, Ḥamidi, Madani, Belɛid, Maɛmri, Buṭ, Bada, Budebuz, Axrib, Mesɛudi akked Meḥyus, akka i d-twalam ismawen-nsen dagini, srid di la lucarne n temdint n Tizi Uzzu deg yiḍ-akini. Ad nerju deg uḥric wis sin, melmi ifuk, ad d-nawi résultat, ad d-nini diɣenni amek i iɛedda akken nwala di, i nwala, atan waqila yeskcem-d, yeffeɣ Axrib akka tura, yekcem-d umyurar-nni i d-recruté la JSK, numéro 7, amek i s-qqaren, JD, ad d-kecmen akk i tlata yid-sen, ad ten-id-yessekcem, atan win ad d-yessekcem diɣenni, numéro 26, ad d-yekcem numéro 25, donc wi d-ikecmen akkit, ad nwali le 11, donc le numéro 26, le numéro 9, amek i s-qqaren, Ekwa, akked anwa wihina i d-ikecmen akka diɣenni, numéro 25, anwa d numéro 25, ur cfiɣ ara fell-as isem-is. Donc, atan yeffeɣ Mesɛudi waqila. Voilà, atan ad yessekcem-d imyuraren i d-recruté la JSK. Ad nwali à la fin le match-akini, attan d dqiqa tis 61, melmi ifuk le match, ad d-uɣaleɣ ɣur-wen, ad wen-id-fkeɣ ɣer wanda i tessaweḍ temlilit. Voilà. Ulac ar ulac ar tura akkagi gar la JSK. Balak kan yiwen wawal d amecṭuḥ ɣef Mesɛudi, yella 18 mètres, même pas 18 mètres, waḥed n 8 mètres, 8 mètres, yettiri ɣer les bois, yella weḥd-s, mačči weḥd-s complètement, mais yettiri bac ad d-yawi, iqreɛ-it-id le gardien, yerrati, c'est une occasion ratée pour la JSK. Yeɛni tezmer ad d-terbeḥ la JSK, nwala yiwet terbaɛt n Lmerruk, ur tejhid ara mliḥ, mais tturaren, yeɛni atna d akka tura, i teswiɛt akini, ah, la, la, Gaya Merbaḥ, ça va, yexdem tura akka dɣa, yeqreɛ-d yiwet tyita qessiḥen. Akka, ad d-nuɣal melmi ifuk uḥric wis sin, bien sûr, ad nwali d acu ara d-yilin s gar yimir, ncallah d rrbeḥ n la JSK, sportivement, votre, akken qqaren. Tanemmirt.